Praise the Lord. Hallelujah. The Lord is good All the time. And all the time. The Lord is good. Viewers all over the world, Onera pa dziko lonse lapansi, you are all welcome nonse takulandirani to our 30 minute of hope. ku mphindi zathu 30 za chikhulupiriro. I want you to invite your friends, Ndifuna muitane anzanu, invite your neighbors, muitane anthu oyandikana nawo, and by the grace of God, mwa chisomo cha Mulungu you'll be blessed today. Mudalitsika lero. Let me pray for you. Ndikupempherereni. Heavenly Father, Atate, we say thank you. Kuti zikomo. We appreciate your holy name Tikuyamika dzina loyera for the grace pa chisomo to share the word of life. Chogawa mawu amoyo. Lord, I commit these precious people Kuikiza anthu a mtengo wapatali awo in your hands. M'manja mwanu Atate. Father, be with them. Khalani nawo Atate. Father, give them grace. Apatseni chisomo. Let your word Mawu anu find space in their life. Apeze malo mkati mwawo. The Bible says, Baibulo likuti, "Man shall not live by bread alone, sadzakhala ndi moyo ndi chakudya but chokha, by every word koma ndi mawu onse that comes from the mouth of the ochokera Lord." pakamwa pa Mulungu. Father, speak to your people. Yankhulani kwa anthu anu Atate. You sent your word. Munatuma mawu anu. Your word healed them, Mawu anu anawachiritsa, and your word ndipo mawu anu delivered them from their destructions. Anawamasula ku zoyipa zonse. Father, Atate, as we are sharing the word, pamene tikugawana nanu mawu, speak to every one of us. Timuyankhule kwa wina aliyense wa ife. In the mighty name of Jesus Mu Christ, dzina lamphamvu la Yesu we Khristu have prayed. Tapemphera. Let all the saints say amen. Tonse tinene kuti amen. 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 Praise the Lord. Haleluya. Without wasting our time, Mosataya nthawi yathu, we are going to read tiwerenga in the book of Genesis. Buku la Genesis. Genesis chapter 2, Genesis 2, verse 24. Ndime ya 24. Amen. Amen. I'm reading verse 24. Tikuwerenga ndime ya 24. The Bible says, Bible ikuti, "Therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh." Genesis 2 ndime ya 24: Chifukwa chotero mwamuna adzasiya atate wake ndi amake nadzadziphatikiza kwa mkazi wake ndipo adzakhala thupi limodzi. Amen. Amen. The Bible says, Bible ikuti, "Man shall leave his father mwamuna adzasiya atate ake and his mother, ndi amake and shall cleave unto his wife, nadzadziphatika kwa mkazi wake and they shall be one flesh." Ndipo adzakhala thupi limodzi. Hallelujah. Amen. Today, by the grace of God, Lero mwa chisomo cha Mulungu, I'm going to share with you ndigawana nanu about the secret of one flesh. Za chinsinsi cha thupi limodzi. The secret of one flesh. Chinsinsi cha thupi limodzi. The Bible says, Bible likuti, "The two shall become one flesh." Awiri adzakhala thupi limodzi. Hallelujah. Amen. So I'll be talking about the secret Ndikhala ndikukamba za zinsinsi of one flesh. Za thupi limodzi. Hallelujah. Amen. Listen to me, precious people. Mvetserani anthu amtengo wapatali. The Bible says, Bible likuyankhula kuti, "Man shall leave his father mwamuna azisiya atate ake and his mother, ndi amake and the man will be connected to the wife, nadzazilumikizitsa kwa mkazi wake, and these two ndipo people, anthu awiri awa they will become one flesh." adzakhala thupi limodzi. Hallelujah. Amen. So when we are talking about the marriage, Ndiye tikamakamba za banja, is two people ndi anthu awiri becoming one. Kukhala munthu mmodzi. Hallelujah. Amen. People who went to school, Anthu amene anapita ku sukulu, one plus one 1 kuphatikiza ndi 1 equals 2. Imatipasa 2. But in marriage, Koma mbanja, 1 plus 1 1 kuphatikiza ndi 1 equals 1. Imabwereranso ku 1. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. We are talking about the secret Tikukamba ya zinsinsi of one flesh. Za thupi limodzi. Marriage Banja is God's plan. Ndi dongosolo la Mulungu. Marriage Banja was initiated by God Himself. Linayikizidwa ndi Mulungu mwini. And in God's plan, Ndipo madongosolo la Mulungu, God wants to see two people afuna kuona anthu awiri becoming one. Akukhala mmodzi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So God's plan concerning marriage Ndiye dongosolo la Mulungu lokhuza ndi banja is two people becoming ndi one. Anthu awiri kukhala mmodzi. Hallelujah. Amen. But today, Koma lero, when you check marriages, mukayang'ana mabanja, there is a lot of kuli problems mavuto ambiri. And for your own Kuti information, mungodziwa, marriage banja is the target of the devil. Ndi choyang'anira cha mdierekezi. Amen. Amen. Remember, Kumbukirani, the Bible Baibulo says ikuti there was war in heaven. Kunali nkhondo kumwamba. And when Satan was defeated, Pamene Satana anagonjetsedwa, the first thing chinthu choyambirira, he went to the garden anapita ku garden to attack the marriage of Adam and Eve. kukalimbana ndi banja la Adamu ndi Eva. So from that day, Kuyambira pa nthawi imeneyo, the devil Satana has been attacking marriages. Amalimbana ndi mabanja. Hallelujah. Amen. Listen to me wherever you are. Mvetserani kumene muli. Marriage Banja is the will of God. Chifuniro cha Mulungu. But the devil Koma Satana is fighting the will of God. Amalimbana ndi chifuniro cha Mulungu. Hallelujah. Amen. The devil knows Satana akudziwa that when a marriage is kuti strong, banja likakhala lolimba, the church will be strong. Mpingonso umakhala olimba. When a marriage is Banja strong, likakhala lolimba, the community will be strong. Deranso limalimba. When a marriage is strong, Banja likakhala lolimba, even a nation will be ngakhale strong. dziko limakhala lolimba. Because everything Pa chilichonse starts with marriage. Chimayamba ndi banja. Hallelujah. Amen. When a marriage is strong, Banja likakhala lolimba, even the children, angakhale ana they will have a great destiny. Amakhala ndi tsogolo lalikulu. But when marriage is challenged, Koma banja likakhala ndi mavuto, even the future of the children angakhale tsogolo la wana can be also challenged. Limasokonekera. Hallelujah. Amen. But God's plan Koma dongosolo la Mulungu is two people anthu awiri becoming one. Kukhala munthu mmodzi. That's why I'm sharing Chifukwa ndikugawana nanu the secret za zinsinsi of one flesh. Za thupi limodzi. Hallelujah. Amen. Any marriage Banja lina lililonse where two people limene anthu awiri are still two, adakali awiribe, that marriage cannot work. Banja ilo silimatheka. Hallelujah. Amen. And for your own information, Ndikuti mungodziwa, today, lero, many marriages mabanja ambiri are not working sakugwira ntchito bwino because two people chifukwa anthu awiri are still two. akhalabe anthu awiri. Hallelujah. Amen. They are not one. Sali munthu mmodzi ayi. Hallelujah. Amen. The secret Chinsinsi of one flesh. Cha thupi limodzi. Hallelujah. Amen. Listen to me, my brother, my sister. Mvetserani mlongo m'bale wanga. Without wasting our time, Mosataya nthawi yathu, how do you know kodi mungadziwe bwanji that these two people are not one? Kuti anthu awiri awa sali mmodzi? Hallelujah. Amen. How do you know Mudziwa bwanji that these two kuti people anthu awiri awa are not one? sali mmodzi? There are many Pali things zambiri that can show us zimene zingationetse that these two kuti people anthu awiri awa are not one. sali mu umodzi. Hallelujah. Amen. Because in God's plan, Chifukwa mdongosolo la Mulungu, it is not three people becoming si one. anthu atatu kukhala amodzi It ayi, is not four people becoming si one, anthu four kukhala amodzi but ayi, two koma people anthu awiri becoming one. kukhala amodzi. Hallelujah. Amen. So, how do you know Ndiye mudziwa bwanji that these two people are not kuti one? anthu awiri awa sali mmodzi? There are many things, Pali zambiri, but let me mention a few of them. Koma nditchule zochepa. Number one, Choyamba, you notice mazindikira kuti in marriage, m'banja everyone aliyense is doing his or her own things. Akupanga zinthu zake zake. Hallelujah. Amen. People are married, Anthu akwatirana, but everyone koma aliyense is doing akupanga his or her own zinthu things. zake. It is a sign Ndi chizindikiro that the two people kuti anthu awiri awa are not one, sali amodzi, but they are still two. Koma adakali awiri. That's why Chifukwa chake the husband is doing his own thing, mwamuna akupanga zake, the wife is doing her own thing. mkazi naye akupanga zake. So these are two Ndi people, anthu awiri, but they are not one. Koma sali They mmodzi, are still two. Adakali awiri. Amen. Amen. In God's plan, Dongosolo la Mulungu, God wants to see these two people akufuna kuona anthu awiri awa working together akugwira ntchito limodzi because it is one flesh. chifukwa ndi thupi limodzi. Amen. Amen. I'm talking about the secret Ndikamba za zinsinsi of one flesh. za thupi limodzi. How do you know Mudziwa bwanji that these people kuti anthu awa are not one flesh? sali thupi limodzi? Number two, Chachiwiri, they don't have time for each other. Samakhala ndi nthawi ya wina ndi mnzake. People of God, Anthu a Mulungu, many marriages today, mabanja ambiri lero they don't work sakhala pamodzi because konyani people are they don't have time for each other. Alibe nthawi ya wina ndi mnzake. They don't have time for each Alibe other. nthawi ya wina ndi mnzake. No time together. Nthawi yokhalira pamodzi alibe. Hallelujah. Amen. They don't have time. Alibe nthawi. You see a partner Muona munthu who wina prefer to be very far from the akukonda partner. kukhala kutali ndi mnzake. I have seen people Taonapo anthu going for work apita ku ntchito, when they knock off, akamaliza kuseka, but the person who go and wait somewhere apaso ukadikirira pena pake, is waiting when it is night. akudikira kuti kude kaye Then the person will go kuti home. ndizipita ku nyumba bwino. Hallelujah. Amen. It can happen to the wife. Chochitika kwa It mkazi, can also happen to the chochitika husband. kwa mamuna. The partner wants just to spend time somewhere, Angofuna kukhala ndi nthawi inake mna pake, coming home kubwerera ku nyumba where the partner when the partner is sleeping. pamene mnzake wagona kale. These people, Anthu awiri they amene don't have time alibe nthawi for each other. ya wina ndi mnzake. Hallelujah. Amen. How do you know Muziwa bwanji that in this kuti marriage, mbanja umu these two anthu people awiri awa are not yet one? sali munthu mmodzi, They are still two. ndi awiribe. Another point, Fundo ina, they can't defend each other. samayikirana kumbuyo wina ndi mnzake. Hallelujah. Amen. I have seen Ndaona marriages mabanja where the pamene couple, banjalo they don't defend each other. sayikirana kumbuyo wina ndi mnzake. For instance, Mwachitsanzo, someone is criticizing your partner wina akunyoza bwenzi lako, and you are agreeing with that iwe person. ndikumamuvomereza munthuyo. Someone is talking against your Wina husband akususana ndi mwamuna wako, and you are in support. iwenso nkumathandizira. Someone is talking against your Wina wife akuyankhula kususana ndi mkazi and you wako, are supporting that person. kwakuthandizira You are munthuyo. not one flesh, Sinu thupi limodzi, you are two. mudakhala awiri. That's Chifukwa why chake things cannot work in marriage, zingatheke mbanja mmenemo. because God's Pano plan kusola Mulungu is two people Anthu awiri. becoming one. kukhala mmodzi. Hallelujah. Amen. How come Zitheka bwanji someone is talking against your life wina partner akuyankhula zokhuzana ndi bwenzi lako, and you are also in agreement? iwe ndikumavomerezera, You are also fighting your partner. kumalimbanaso ndi bwenzi lako. That is, two people Aona anthu awiri are still two. adakhala awiri, They are not one. sali amodzi. Because if you are one, Ngati muli amodzi, you will defend your friend. umamuyikira kumbuyo mnzako, You will defend your partner. umamuyikira kumbuyo You bwenzi may lako, fight for your partner. utamenyera nkhondo You bwenzi lako. cannot allow Sungalole someone munthu wina to play with your partner asewere ndi because you mnzako, are one, chifukwa ndinu amodzi, not this generation. osati ndi m'bado uno. Hallelujah. Amen. How do you know Muziwa bwanji that these two people kuti anthu awiri awa are not one? sali amodzi, They are still two. adakhala awiri. They always use the word, Amagwiritsa ntchito nthawi zonse "This is mine." maona kuti ichi ndi changa. Hallelujah. Amen. People are married, Anthu akwatirana, people are anthu together, ali limodzi, but every time nthawi zonse you hear the word, mumva maona kuti "This is mine, ichi ndi changa, this is my money, iyi ndi ndalama yanga, this is my table, iyi ndi tebulo langa, this is my iyi TV." ndi TV yanga. Every time when they want to speak, Sasa akafuna kuyankhula, "This is ichi mine." ndi changa. No, Ayi, you are one. ndinu mmodzi, It is not yours. si cha iweyo wekha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. How do you know Muziwa bwanji that these two people kuti anthu awiri awa are not one? si amodzi? Because I'm talking about Pano kamba zakuti the secret of one sisi flesh. la thupi limodzi. Hallelujah. Amen. You see these two people, Muona anthu awiri amenewa they are married, ali pa banja, but they have extra affairs. koma ali ndi zibwenzi zina kunja. Hallelujah. Amen. Listen to me. Mvetserani That idea, fundo imeneyi. someone is in marriage, Wina ali mbanja, but you have an extra affair. koma uli ndi zibwenzi It kunja, is not godly. si za umulungu It zimenezo, is not from God. Sichokera kwa It Mulungu. is satanic ideas. Ndi za satana It is zimenezo, demonic ndi ideas. za satana That's zimenezo. why you notice Pamene mazindikira, many marriages banja today ambiri masiku ano are not working. sizikutheka. Chifukwa Why? chani? Because of extra Chifukwa affairs. kuonjezera In mabwenzi God's ena. plan, Kusola Mulungu it is two people ndi anthu awiri becoming one. kukhala amodzi. Hallelujah. Amen. Anytime Nthawi iliyonse when the wife is going out with someone else, mkazi akamaka chibwenzi, it is now three pakhala people, anthu atatu they want to become kufuna one. kukhala amodzi. Anytime Nthawi iliyonse when the husband is going out mwamuna with akupita other kunja people, kupanga zibwenzi zina, it is an indication zimaonesera that three people, anthu atatu they want to become one, akufuna kukhala and it amodzi. is impossible. Zosatheka. Hallelujah. Amen. You can agree with me. Utandivomereza. You can see some marriages. Taona mabanja ena They started very well. anayamba bwino, But the time ma nthawi extra marital affair came anangonjezera in, mabanja ena, confusion came in. chisokonezo chimalowa. Hallelujah. Amen. And that marriage Ndipo banja limene cannot work. sizingatheke. And it is an indication Kwani chitsimikizo chonena that kuti these two anthu people awiri amenewa are not one. sali amodzi. And any time when you are doing such things, Pamene zinthu ngati the zimenezi, presence of God kupezeka kwa Mulungu cannot be with you. sikumakhala nanu The m'banjamo. blessings of the Lord Madalitso a Mulungu cannot be among you. samakhala pa inu. Why? Chifukwa chani? Because God's plan Dongosolo la Mulungu is two people ndi anthu awiri becoming one flesh. kukhala thupi limodzi. Hallelujah. Amen. How do you know Mudziwa bwanji that these two kuti anthu people awiri awa are not sali one? amodzi, They are still two. adakali awiri? You notice Muzindikira kuti they like keeping secrets. amasunga zinsinsi. Hallelujah. Amen. Precious people of God, Anthu amtengo wapatali, you are married. mwakwatirana. Listen to me. Mvetserani. You are not supposed to keep secrets. Simukuyenera kusunga chinsinsi. Your partner Bwenzi lako need to be aware kuyenera kumadziwa of everything you have chilichonse chimene uli nacho, because it's belong to chifukwa you. ndi cha nonse. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I have seen marriages Ndaonapo mabanja where a partner pamene munthu has some property somewhere alina katundu ena and kuna this kwake. one is not aware. Zake sakuziwa. Sometimes Nthawi zina your partner will be surprised hearing that there is a business ndi somewhere. malonda pakuti pakuti. Please, Chonde, if you want to become one flesh kuti ukhale thupi limodzi according to God's plan, dongosolo la Mulungu, learn to share secrets. phunzirani kugawana zinsinsizo. Learn to share secrets. Phunzirani kugawana zinsinsizo. Hallelujah. Amen. Another thing, Chinthu china, how do you know mudziwa bwanji that these two kuti people anthu awiri awa are not one flesh? sali thupi limodzi? Hallelujah. Amen. They don't disclose their password. Samaonesana mapasiwedi awo. Hallelujah. Amen. You said we are married. Tati ife anthu You apabanja, say we are children of ife God. ana a Mulungu, But koma you don't disclose your password. umayika mapasiwedi ndipo What are you kodi hiding? ukubisa chani? What are you hiding? Chani chimene ukubisa? That marriage cannot wait. Banja limene silinga Anytime nthawi zonse when you are hiding Ukamabisa your password, mapasiwedi you anu, don't want your partner simufuna to mnzanu have access akhale ndi to kuthekera your kwa phone. foni yanu. You don't want Simukufuna your partner bwenzi to lanu have access akhale ndi to your kuthekera phone. kufikira mfoni mwanu. Let me say this: Ndiyankhule ichi, that marriage banja limenelo cannot work. sizingatheke. And for your own information, Ndikoti muziwe, anytime when you are lese hiding ukamabisa zinthu, your password, mapasiwedi ako, there is something pali chinthu china chake in your phone chimene chili mfoni that mwako you are hiding. chimene ukubisa. Hallelujah. Amen. I remember Ndikukumbukira some years ago, zaka zambuyo, I was in a public transport. ndali pa mayendedwe ena, We are going somewhere. ndikapita malo ena. I heard someone next to me Ndamva wina amene andiyandikira shouted, akukuwa, say, "Hey, "Ii, I have made a big mistake." ndalakwitsa kwambiri. Say, "I want to come out of this bus. Ndifuna nditsike, imani." I have to go back Ndifuna home." ndibwerere ku nyumba. So someone was asking me, "What is the mistake you have made?" Mwalakwitsa chani Say, kodi? "I have left my Ati phone. ndayiwala foni yanga ku It's nyumba. a big mistake. If my wife can open it, Mkazi wanga akangofikira foni today it will imeneyo, be the end of our lero marriage." banja lathu likutha. You are not one flesh. Sinu thupi limodzi. Hallelujah. Amen. Listen to me. Mvetserani. How do you know Mudziwa bwanji that these two people kuti anthu awiri awa are not yet one sali flesh? thupi limodzi? They don't support each other. Samathandizana. Hallelujah. Amen. People of God, Anthu a Mulungu, marriage, banja you are supposed to support each kumayenera other. kuthandizana. Support your wife vision. Thandizani masomphenya a mkazi wanu. Support your husband Thandizani vision. masomphenya a mwamuna wanu. Support each other Thandizanani wina because ndi you are a team. chifukwa ndinu anthu awiri amene muthandizana. Hallelujah. Amen. You hear some things Mumva zinthu zina someone is saying, wina nkumati, "I cannot take my partner to school sindingamuphunzitse mnzangayo because once she's on top, chifukwa akangofika pamwamba amene, eh, I'm telling you, she cannot Musa. respect me." It's sazandilemekeza. a big mistake Kulakwitsa kwakukulu because her success pa chipambano cha mnzako is your success. chipambano cha iweyo. When she's doing well, Akamachita bwino, you are also doing iwenso well. uchita bwino. Hallelujah. Amen. How do you know Mudziwa bwanji that these two people kuti anthu awiri awa are not one flesh? sali thupi limodzi? They like fighting each other. Amakonda kumenyana. Hallelujah. Amen. Every time Nthawi iliyonse you are fighting each other, kumenyana basi it is an indication chizindikiro that you are not one. chakuti simuli amodzi. Hallelujah. Amen. I heard the word of wisdom some years ago Ndamva mawu anzeru nthawi ina yake that when you see two kuti people mukaona anthu awiri in marriage, ali they m'banja are fighting akumenyana each other. kumenyana wina ndi It mnzake is madness. ndi misala. Only a mad Munthu person wa misala yekha can be fighting himself. atha kumazimenya yekha. You find a mad person Kupeza munthu wa misala in the street msewu slapping himself. akuzimenya yekha makofi. Why? Chifukwa chani? Because he's mad. Chifukwa iye ndi wa misala. So when you see two Ndipo people mukaona anthu awiri in marriage, Ali m'banja. they are fighting each other. Kumenyana They are not one, sali and amodzi. it is a sign Ndipo ndi of chizindikiro madness. chakuti anthu ali m'misala. Because you are beating, you are fighting your own Chifukwa flesh. kulimenya thupi lako lomwe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Listen, people of God. Mvetserani anthu a Mulungu. Your marriage can work, Banja lanu litha kuyenda bwinobwino, but you must avoid these koma things. muyenera kuti mupewe zinthu zimenezi. Now, let me close with this. Nditseke ndi izi. How do you know Mudziwa bwanji that these two people are one flesh? kuti anthu awiri awa ali thupi limodzi? Hallelujah. Amen. There are things Pali zinthu you can see zimene mmaona that these two people kuti anthu awiri awa are one ndi flesh. thupi limodzi. Remember, Kumbukirani we are talking kukamba about zakuti the secret zinsinsi of one flesh. za thupi limodzi. Listen, my brother, my sister. Mvetserani m'bale mulungu It wanga. is possible Zotheka two people anthu awiri to be one kukhala flesh. thupi limodzi. By the help of God, Mothandiza ndi Mulungu with your decision, chisankho chanu it is possible zotheka two people anthu awiri to become one. kukhala amodzi. Hallelujah. Amen. And for your own Chakuti information, mungodziwa marriages mabanja where two people have become ana one, anthu awiri akhala thupi limodzi, that marriage will always work. banja limenelo limatheka bwinobwino. That's why you see they are growing together. Muona kukula limodzi, That's why you see they are blessed together. akudalitsika limodzi. It is possible Izotheka. two people can become one Anthu awiri flesh. kukhala thupi limodzi. Hallelujah. Amen. So, what are the signs? Ndi zizindikiro ziti? What are the Ndi things zinthu ziti for you to know zakuti that muzindikire these two people kuti are anthu one? awiri awa ali thupi limodzi? I'll close with these things. Nditseka ndi zimenezi. Number one, Choyamba, you notice mumazindikira kuti there is a teamwork. pali kugwira ntchito limodzi. Hallelujah. Amen. Teamwork Kugwira ntchito limodzi between the husband and the pakati pa wife. mwamuna ndi mkazi. They work as a team. Amagwira ntchito limodzi. Hallelujah. Amen. I have seen in football, Ndaona mu mpira wa you miyendo, know, in football, mpira wa miyendo there is always that teamwork. pamakhala kugwirira ntchito limodzi. Most of the teams, Matimu ambiri teams which are successful, amene amapita chitsogolo, you notice muzindikira kuti there is a teamwork. pali kuthandizana kwa ntchito. For instance, Mwachitsanzo, you see a player muona is osewera in a good position to ali score, pamalo abwino kuti agoletse chigoli, but koma he will give the ball to a friend, amapereka mpira kwa mnzake and the friend will score. mnzake ndi And kugolesa. after scoring, Akagolesa they will celebrate together. onse amakondwerera limodzi. That is teamwork I'm talking about. Kugwirira ntchito limodzi ndi kukamba. When your husband is doing well, Mwamuna wanu amachita the bwino, wife automatically you are doing mkazi well. sandoti kuchita bwino. When the wife is doing well, Mkazi amachita bwino, automatically the husband is doing mwamuna well. sandoti kuchita bwino. So number one sign Chizindikiro choyamba is teamwork. ndi kugwira ntchito limodzi. When two people are becoming one, Anthu awiri akakhalira you see teamwork. umaona anthu akugwira ntchito limodzi. Hallelujah. Amen. It is my prayer today Pemphero langa lero you will be working together muzigwira ntchito limodzi in the name of mu Jesus dzina la Christ. Yesu Khristu. Number two, Chachiwiri, how do you know mudziwa bwanji that these two people kuti anthu awiri awa now they are one ali flesh? thupi limodzi? They have time for each other. Amakhala ndi nthawi ya wina ndi mnzake. Hallelujah. They miss each other. Amasowana. Hallelujah. Amen. Why? For them. Because they are one flesh. Iwo ndi thupi limodzi. Hallelujah. Amen. You may go somewhere. Utapita pina You pake, may go for work. utapita kuntchito, But every nthawi time ina iliyonse you are thinking kuganizira about your partner. za bwenzi lako. I must go home on Ndipite time kunyumba nthawi yabwino to meet my partner. ndakumane ndi mnzanga. I must go home on Ndipite time kunyumba nthawi to yabwino meet my husband. ndakumane ndi mwamuna I wanga. must go home on Ndipite time kunyumba nthawi to yabwino meet my wife. ndakumane ndi mkazi wanga. So Choncho you have time mumakhala ndi nthawi for each other. ya wina ndi mnzake. Hallelujah. Amen. May you have time for each other. Mukhale ndi nthawi ya wina ndi mnzake In the mighty name of dzina la Jesus mphamvu la Christ. Yesu Khristu. Hallelujah. Amen. I have seen people. Ndaona anthu Maybe the wife mwina is mkazi asking the husband, kufunsa mwamuna, "Where are you?" uli kuti? You hear the husband saying, Ndipo mwamuna akuti, "Why are you asking me? undifunsa chifukwa chani? I have left everything home." Ndasiya chilichonse kunyumbako. No, no. Aye, aye. Marriage is not only living food. Banja sikusiya Chakudya ku No, Ayi. your partner needs you. Bwenzi lako amakhala You need time for each other. May you receive that Ulandire grace. chisomo chimenechi. If you don't have time for each Ngati mulibe nthawi other, ya wina ndi nzake, that marriage cannot work. banjalo silingatheke. And you are not one flesh. Sinu thupi limodzi. Have time for each Kali other. nthawi ya wina ndi nzake. Hallelujah. Amen. How do you know Mudziwa bwanji that these two kuti people anthu awiri awo they have becoming one? akhala thupi limodzi? Number three, Chachitatu, when two people are one flesh, anthu awiri akakhala thupi limodzi they defend each other. amayikirana kumbuyo. Hallelujah. Amen. They defend each other. Amayikirana kumbuyo. When you talking about the husband, Pamakamba za mamuna, the wife will defend the husband. mkazi amamuyikira kumbuyo mwamuna wake. When you are talking about the wife, Pamakamba za mkazi, the husband Mwamuna will defend the amamuyikira wife. So these two people, they defend each other. amayikirana kumbuyo. Hallelujah. Amen. Listen to me, my brother, my sister. Mvetserani bale mulongo wanga. Listen to me. Mvetserani. For you to know Kuti muziwe. that you are now one Kuti flesh, ndinu thupi limodzi you tsopano. always defend your friend. Mumayikirana kumbuyo. You always defend your friend. Mumayikirana kumbuyo. Don't betray your friend. Osamuchitisa kumudusa nzanu. Don't have a company where you are talking against your Musakhale ndi partner. gulu lina imene mukamba za It is bwenzi not lanu. godly. Sisa mulungu izi. It cannot help you. Singakuthandizeni. It can bring death. Zimabweretsa imfa. Amen. Amen. You need to defend each Mwene other. muzikirana kumbuyo. How do you know Muziwa bwanji that these two people Kuti anthu awiri awa now they are one flesh? ali thupi limodzi tsopano. They always use the way, Amagwiritsa ntchito mawu this is ours. kuti izi ndi zathu. Hallelujah. Amen. This is our house. Nyumba yathu ndi iyi. This is our money. Ndalama zathu ndi izi. Although it is one place, although it is one person who is Kali working, munthu mmodzi amagwira ntchito. but they use the way, Wagwiritsa maona. my friend, Zanga. this is our money. Izi ndalama zathu. What can we do with this Kodi money? tingachite bwanji ndi ndalama izi? They use the way, Amagwiritsa ntchito mawu this is ours. zathu. Hallelujah. Amen. May the Lord give you grace. Ambuye apatse chisomo. The time you start saying this is ours, Lero mutayamba kunena kuti ichi ndi chathu. I'm telling you, Ndikukuwuzani. your marriage will start working. Banja lanu lizayamba kuyenda. Hallelujah. Amen. With God, Ndi Mulungu all things are possible. zonse ndi zotheka. But the decision Koma chisankho has to start with you. chiyenera kuyamba ndi inu. How do you know Muziwa bwanji that these two people, kuti anthu awiri awa they are now one flesh? akhala thupi limodzi tsopano. They are faithful Amakhala okhulupirika to each kwa other. wina ndi mnzake. Hallelujah. Amen. My brother, my sister, Bale mulongo wanga. God's plan Dongosolo la Mulungu concerning marriage, la banja it is for you lakuti inu and your partner Bwenzi lanu to be faithful. mukhale okhulupirika. To be faithful. Mukhale okhulupirika. I have seen people Ndaonapo anthu who were faithful amene okhulupirika in their marriage. mabanja mwawo. The marriage was working, Banja limayenda but bwino. because of bad company, Koma chifukwa chakukhala ndi they anthu are olakwika. advising you. Kwakuwuza You zolakwika. must start this. Muyambe izi. Have extra affair marriage. Bwenzi zina. Those things. Zinthu zimenezi. See what they have caused in Ndaona your zimene family. zabweretsa banja mwanu. See what they have caused. Ndaona zimene zabweretsa banja mwanu. And you are saying the devil. Wati Satana. It is not the devil. Ayi, Satana. It is the decision you Chisankho made. chimene munapanga. Be faithful to your Khala partner. okhulupirika kwa bwenzi lanu. My brother, be faithful to your Bale wanga partner. khala okhulupirika kwa My bwenzi lako. sister, be Chemwali wanga faithful khala to your okhulupirika kwa banja partner. lako. It is an indication Chizindikiro that you are one chakuti flesh. ndinu thupi limodzi. Hallelujah. Amen. How do you know Muziwa bwanji that these two people are one kuti flesh? anthu awa ndi thupi limodzi? You share your secrets. Mumagawana zinsinsi zanu. Hallelujah. Amen. You share your secrets. Mumagawana zinsinsi zanu. Husband, Mamuna share your secret to your wife. gawa zinsinsi zako kwa mkazi. Wife, Mkazi share your secret to your gawa zinsinsi kwa husband. mwamuna wako. If there is a person Ngati pali munthu who must know things about amene you, akudziwa zinthu zokhudza is your ndinu, partner. bwenzi lanu. If you may have a best Ngati friend muli ndi mnzako wa in mtima this world, padziko lino, is your partner. akhale bwenzi Your lako. partner Bwenzi lako must know your secret, adziwe zinsinsi zako. but not these days. Osati masiku alero. The devil has destroyed marriages Satana waononga mabanja where people pamene anthu they don't know sakudziwa the secret zinsinsi of each other. za wina ndi mnzake. May the Lord help your marriage. Ambuye athandize banja lanu. May the Lord help you. Ambuye akuthandizeni. Hallelujah. Amen. How do you know Muziwa bwanji that these people kuti anthu awiri awa now are one ali thupi flesh? limodzi tsopano? They share their passwords. Amagawana mapasiwedi awo. They don't have secrets. Samakhala ndi zinsinsi za The, mmafoni. the wife Mkazi can play with the husband's phone. atakwasewelesa mfoni ya mwamuna The wake. husband Mamunanso can play also with the wife's atakwasewelesa phone. mfoni ya mwamuna No wake. secrets, Zosakhala zinsinsi no ayi. Kupanda passwords. mapasiwediso. That is one Ino flesh. ndi thupi limodzi. You have access Mwini kuthekera to your things. kwa kufikira zinthu za msana. Hallelujah. Amen. How do you know Muziwa bwanji that these people are one kuti flesh? anthu awa ndi thupi limodzi? You support each other. Mumathandizana. You support each other. Mumathandizana. Support your wife. Thandizani mkazi wanu. Support your husband. Thandizani mwamuna wanu. Support his business. Thandizani malonda ake. Support his career. Thandizani ntchito You yake. support each other. Muthandizane wina ndi mnzake. And as I'm closing, Pamene tikutseka, how do you know Mudziwa bwanji? that these people want flesh? Anthu awa ndi thupi limodzi. You don't fight. Simumenyana ayi. Hallelujah. Amen. There can be a disagreement, Patha kukhala kusamvana. but you sit Koma down. mumakhala pansi. You talk to each other. Kukambirana. Hallelujah. Amen. Let me say this. Yankhule ichi. In marriage, M'banja disagreement kusamvana can come. kumabwera. But please, Machonde find the time. pezani nthawi. Sit down. Khalani pansi. Talk to each other. Kukambirana. Hallelujah. Amen. That is demonic. Izi za usatana. You are staying Kukhala together. limodzi. Now 3 years. Zaka You zitatu. don't talk to each other. Simuyankhulana. No, that is not a good thing. Zinthu zabwino That ayi. is not godly. Za mulungu izi. It will bring strange things Zimabweretsa zinthu in zachilendo. your marriage. Mubanja lanu. Hallelujah. Amen. Don't fight each other. Osamenyana ayi. Don't fight each other. Osamenyana. Sometimes you fight, Pena mumamenyana. even in the presence of your Pakati children. pa ana anu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Those children, Ana amenewo they are learning from you. akuphunzira kuchoka kwa And inu. one day, Ndipo tsiku lina they are going to do same things. adzachita zomwezo. Please. Chonde I have seen husband and wife ndaona mwamuna ndi mkazi fighting in the sitting room, akumenyana pa sitting and the children are watching ana them. nkumaonerera. That is not healthy. Sizathanzi You are ayi. destroying these children. Kuononga anawa. As I'm about to close, Pamene ndifuna kutseka. some years ago, Zaka zambuyo I heard a small child ndinamva mwana wachichepere from Sunday school. wa ku Sunday school They were chatting with friends. akucheza And ndi anzake. this child Ndiye mwana amene was telling the friend, amamuuza mnzake, when I grow up, ndikadzakula ine I'll marry. And ndidzakwatira, when I marry, ndikadzakukwatira I'll be beating my wife. ndidzamumenya mkazi wanga. I called that child. I Ndinamuyitana said, mwanayo. please come here. Tabwera pano. Who told you that? Anakuuza zimenezo The ndani? boy said, Mnyamata anati, even last night, ngakhale usiku wathawu, my mom and my dad, amanga ndi mayi they anga were fighting. Amamenyana. So me too, when I marry, Inenso ndikadzakwatira I'll be beating my wife. ndidzamumenya mkazi wanga. Can you imagine Taganizani how you are destroying that mmene child? mukuonongera anawo. Hallelujah. Amen. So my brother, my sister, M'bale mlongo wanga, as we are closing, pamene tikutseka, we were talking timakamba za about the secret zinsinsi of one flesh. za thupi limodzi. Hallelujah. Amen. A marriage Banja where they are not one flesh, yese thupi limodzi it cannot work. sizimatheka m'banjamo. If you want Ngati mukufuna your marriage banja lanu to work, likhale bwino bwino, you need to follow muyenera kutsatira divine formula. formula ya chimu- ya You need to Mulungu. follow Mutsatire divine instructions. ndondomeko za Mulungu. God said, Mulungu anati man shall leave mwamuna adzasiya his family, banja lake, he will leave the parents, adzasiya makolo ake, and man will be connected to the wife, nalumikizika ndi and mkazi the wake, two, ndipo awiri they awa shall become one adzakhala flesh. thupi limodzi. Hallelujah. Amen. From today, Kuyambira lero may you receive grace landirani chisomo to become one flesh. chokhala thupi limodzi. May you receive Landirani grace chisomo to become one flesh. chokhala thupi limodzi. I am praying for your family. Kupemphera banja I lanu, am praying for your marriage. kupemphera banja lanu, Receive the grace Landirani chisomo to become one chokhala flesh. thupi limodzi. Receive the grace to become one Chokhala flesh. thupi limodzi. Receive the grace Landirani to chisomo become one chokhala flesh. thupi limodzi. In the name of Mu Jesus dzina la Christ. mphamvu la Yesu Khristu. May the Lord be with you. Mulungu akhale nanu, May the Lord bless you. Ambuye akhale nanu, May the Lord increase you. Ambuye akudalitseni. I'm seeing you Ndikuonani becoming one flesh. mukhala thupi limodzi. Amen. Amen. Remain blessed. Mukhale And odalitsika keep watching ndipo mukhale mukuonerabe Code TV. Code TV. May the Lord bless you. Ambuye akudalitseni. Wishing you all the best. Kufunani zabwino zonse. See you.